Nîyadoxê ma yê ercayê, roja şima, demê şima xêr bo. Kotî derîme, şima zî zanenê. Mişmiş derîme, cenetê Mişmiş derîme, Malatî derîme. Sonerê ma, roza sima sima rê xêr kerd. Ez kî weşîye, rindîye, haştîye, raştîye sima rê wazen. Heya ewro suka Malatya de meymanî me. Nîyade bê ma şîme. Hadi şêrîme. Eyvanlarda bülbüller öter. Namê birayê mi çik bî? Mehmet. Mehmet, bira Mehmet. Xizir va ke ti rind kerdo. To rind kerdo. Karo de rind kerdo. No çik o? No jî marol o. Na çik a? Na kundir a. Nê çik ê? Pîyazê. Ispanak na, zonê ma de çik o? Benim çektiklerim ölümden beter. Îsê tu tirk baqil beno. Îşte her çî mi baqil o. Her çî tu kî baqil o. Karê tu baqil o. Fetelîyayîsê tu baqil o. Zöv, yemegê tu baqilî yê. Neyse. Îşte deme îşte malî bidoşe, manga bidoşe, so verî selxî. Mal bîya zerre ke. Mal dit. He, manga dite. He, he, he. Perşembe gecesi bize gelecek. Nîyadoxê ma yê delal, bernameyê ma berdewam keno suka Malatya de. Nika kot derîme, ma vajîme taxa Vartocîya, îta Vartocî zaf ê. Nika kî lê Vartocîya derîme ma vajîme. Ewro kî înan de ma bernameyê xo virazeme. Şima xêr amê. Sima jî xêr amê. Namê ma Ayten a. Namê to Ayten a? Ayten a, he, he. Ma Qasima ra amîme. Qasima ra. Tabî. Varto ra. He, Varto ra îme. Çiman ser. Çand serrî ya? Ez? He. 67 doğumluyum. 67, he. 67 de bîya. Yanî deprem ra jû serre tepîya bîya. He, he. Nika ez wazan pers bikerî, şima semedê çinay ra amay tîya, îta? Ma deprem bî, ma amîm îta. Tabî deprem bî. Zerdlerz, he, he, he. Tepîya amay îta. Lerz amîm îta, tabî, îza kesê ma nêmend. Mordemê. Nê, tay, jû laj apê mi esto. Laj apê ma esto tena. Laj apê ma tena îza ro. Kulî ma zaten apê mi, doman apê mi kulî merdî. Jû laj apê mi bî, pî mi, ê sima ra jî. Nê tay deprem de merdî. Îşte zafî deprem de merdî. Tamam, badin onca qesî keme, nika ablayêk nas bikerîme, ay kî vatena xo vajo. Ma wayîş bîme, namê mi, he. Xêr ama. Xêr mîya, şima jî xêr amê. Hîn qal bikerîme. Şima xêr amê, çiman ser amê. Ser çimê şima weş bê. Ma kurd ma wayem, namê mi Nacîye wa. Abla Nacîye. Nacîye Ekemen a. Nacîye Ekemen a. Namê xo peynîk vajî ke, yanî nasîya xo rind bîyaro ca. Îşte Varto ra, zaten ver Varto hena deprem nêbîbî. Zerzele nêbîbî, pî ma amîbî îta, arse gureytbî, reyna şîya, eke lerze bî, ondan sonra pî ma reyna çê guret amîm îta. Acep, ma vajî. Verê, ver lerzî. Ha lerzî. Hard lerzî. Ha lerzî. Sey bî zerdlerz beno? Nê. He? Benê sey bî. Zaten waşt, yanî zaten waştêne ke bêro îta, hînî yo? Eke zerdlerzî bî, zaten. He. Amê îta îşte kotî îş, xevetîya. Îşte, tu deprem de bîyayî bîya? Ez deprem de bîyayî bîyo, hena Beşîge de bîya. Ha, Beşîge de. He, Beşîge de. Yanî derguşî. Nê, nê, nê. Peki, domantîna şima çi, domantîna ma qeydê derbaz bîye? Kulî îta derbaz bîye, ma îta kay kerdêne, şîyêne dewe, ma amnan amnan şîyêne dewe, ma şîyêne dewe de. Zaten îta ra nêzdî yo ma vajîme. He. 4 saat, 6 saat herhalde. Yanî, he. Baş. 4, 6 yanî. He, he. Ma verde ma şîyêne Muş, Muş ra şîyêne Varto, Gimgim. Gimgim. He, ma şîyêne Gimgim. Şima ser. Peki, abla ra reyna pers bikerîme. Ti senê qeyde bîya pîl, ma rê tayê domantîna xo rê qal bike. Ma îta, ez îta bîyo, îta bîyo pîl. Tabî ez an şîne de amêne, jû aşme. Aşme nê. Şîne de amêne. He, amêne. Îşte tope de, têle de. Ti zanena yekî şîîrî. Ma de de ma nêbîm pîl zaten. Îşte ma îta bîme pîl, îndî. Peki îta ra memnun a, ma vajîme? Çiqa bibo topraxa însana bambaşka. Oncena însanî. Tabî. Ti şona, ti qayîlê nîya ke Tu qayîlê nîya ke tu şorê, îza îta vinderêne. Tu şora qayîl a ke şorê dewa xo, memleketê xo bivêne, topraxa xo bivêne. Kemerê dîna bîle însan hasret, tabî. Tabî pîyê mi hêna weş bî, pîyê mi ma berdin îza, abê mi îza malitimî kerdîbî dewa cêrî de. Dewa cêrî de ma şîne, abê mi ponc şeş serrî îza malitimî kerdêne. Ma şîne îza mende, tabî çiqa jî bivone. Mordemê însanî Heq sima de bo jî, Xizir sima de bo jî. Mesaj şima esto? Nê, sağ ol, sima. Birayê ma Artvîn der o. Arhavî der o. Abim Arhavî der o, lênan dest ra. Veyva ma, birayê min o bîn ha Îzmir der o. Ablam Îstanbul der a, zamayê ma kullîne pêro pîya selam. Peki, ez îk zaf zaf teşekkür kena, spas kena. Seba nê roportajî. Bimanê weşîye de, wextê xêr de bimanê. Şima de bo. Şima ser. Adir vêşeno zerrê. Bakila delale. Baje. Ma verê motor de vinete, saye ke yê ma nîya poşta xo sano ra ci, tew maşallah. Ma xêr mendîme. Xêr amê. Ser çima ser. Sare û çimê sima wes bo. Ala tayê xo ser o qesey bike, ti kam a? Ti pers ke, namê mi Sevgi ya, çêna Lütfiye o. Mengel ra o. Aw, 33 serrî ez amo Meletîye. 33 serrî, 33 serrî. Mi mêrde kerd ez amo îta. Mêrdê to ta ra wa? Nê, o jî Mengel ra o. Ama ê de, şey, 66 depremi de amê. Î o siro amê îta. Aqilê dey de ti menda. Evet. Aqilê dey de ti menda, vato ke yamu yamu ez sevgîya xo uza ca nêverdan. Hênî ke zaten. Xizir o ke hên vato ez vajî. Hênî ke zaten. Raşt ke hên kerd. Sima esqê jüvin bî ez vajî. Maşallah, telefon ma cineno. Vinderê, sae, deqa. Tamam. Eşim. Birayê min o. Keska ke ti tey qesey bikerdêne. Nê, nê, toa nêkeno. Toa nêkeno, nêrê dino. Nê, şu çê der o nika. Nêrê dino. Nêwes o? Wê, Heq şifê bidero ci, çikê xo esto. Ya, grîp. Harî gureto. Xizir vo ke vîjêrena a, ana sate ez merdune. Geçmiş olsun. Harîga de henêne mi gureto ke, nîyadoxê ma kî belka vengê mi ra, yanî ew kerê fam kenê. Ma otel de Heq ci ra rajî vo, lazek ra rajî vo, mi rê ça ewk hazir kerd. Vas mas kerd tewerte, mi rê îlas kerd hazir, mi ho rê simite, araq da heve heve nîya amune ra xo. Zaf zaf geçmiş olsun. Heq rajî vo, Heq rajî vo. Ti vake ke ma dewe de jüvin ra has kerdêne, ma jüvin ca nêverda. Namê birayê mi çik vî? Mehmet. Mehmet, bira Mehmet. Xizir vo ke ti rind kerdo. To rind kerdo, karo de rind kerdo. Îta, veyve îta bî, ancî dewe de kerd sima. Uza jî kerd, îta jî kerd. Uza jî kerd, îta jî kerd sima. Ma çi xeylê serra raver birayê mi Mehmet amo îta. Evet, nika 66 depremi de amê. Tabî. Cîranê xo îta kî bîyê qa. E, cîran îta zaf ê. Di veyve kerda. Evet. Rind verde ra. Rind verde ra. Hên baş. To de veyve to ser o qesey kerd. Veyve to ser o kî şêrîme. Xeylê zerr nave to ra. Ne, zermen çin bî o çax. O çax çin bî zernî. Kolye molye böyle bir şey vardı. Çin çin bî, nê, nê. Kolye bî, gerdanlık o, çik o? Nê, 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 qijkek. Qijkek. Nê, nê, mevajîne. Nêvana? Ay, qey ti zana, hani o zaman henên bî ya. Çin çin bî. Vaze qeyda o sıra henên bî, nika çênê, işte nika hên var. Nêwazene ke. Ma nika qarşî nînê de bên ma çift, ti zana ke o çax vajîne. Hasa, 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 hasa. Hên ma vaze sevgîya mi. Wes û war ve, ma dewe ke arde ra xo vîrî, ez sima ke arde ra xo vîrî. Birayê mi Mehmet rê honde dest ko selamino mi bere, ti kî ci rê çîyê ke vana vazo ho rê. Çîyê nêvano, kulî rê selam mi var, şey nê. Çima ser. Ailem, dewa ma kulî rê pîya, yanî bütün millet rê selam mi var. Çima ser, sarî ser. De haydi, ez lewa horanî. To rê kî rindîye, weşîye biwajî. Xatir ve sima. Hadi güle güle. Abla, xêr ama. Xêr mîyan de bi, sima jî xêr amê. Heq razî bo, xêr mîyan de me. Çi est çin o, weşî ya? Weşî, Heq razî bo, sima senên ê? Îdare keme na saete. Namê xo ma rê vaje hala. Namê mi Gulbahar a. Gulbahar abla. Gulbahar abla, ta qijêna xo de şîya selx ver? Nê. Qe nêşîya? Yanî domnan xalan xo de, apan xo de şîya. He. Ama hîn zaf nêşîya yanî. Defê de şîya. Hînî di hîrê rey şîya. He. Xusûsî ma vajîme, berxwanênî nêkerde? Nê, nêkerde. Nika çira mi în pers kerd? Çimkî zafêr mintiqa ma de esto çî henên. Yanî çêna ruşnenê selx ver. Heya. Coka mi va belkî ti kî şîya. Pekî ez pers bikerî, vajî nonê barana. He, çi yeno ti fikirî? Çi yeno ti ver? Şuwana? Nonê barana. Barana, wele. Wextê barana de non potinê ya? Wele ez ay nêzana. Ti dew de nêmenda? Ez dew zaf nêmenda. He, ti dew de nêbîya? Nê. Ez şehir de bîya, amnan amnan çîn de. He, ti şehir de ama dinya? He. Kotî de ama dinya? Ez nê Varto de, Qasima de ama dinya. Ha, Qasima de ama dinya? He. Varto depremî ma amîm şehir. Îşte amnan şîyêne. Ora tepîya qe nêşîya. Ez vajî yanî, qeydê dewe, ewkê karê dewe, qe malumatê to çin o yanî? Zaf nêzana. Pekî amnan şona dewe? Nîyo? Şona yena? Dîr ser defî sona. Dîr ser defî şona yena. Pekî îta, ma vajîme kar gure, ta xebetîya fabrîka de, ma vajîme hega de, heyat se derbaz kerd? Wile ez çê de bîya. Çê de bîya? He, nêxebetîya. Karê çêyî kerd? Kar çêyî kerd. Çi rind. Pekî doman estê? He, layik esto. Layik esto. Jû keko? Jû keko. Heq to rê virdo, keder ci medero. Girs o, qij o, çand serrî yo? 28 serrî yo. 28 serrî yo. Memur o. Maşallah. Xebetîno. Maşallah. Îta ro, lê to der o? Nê, Îzmît der o. Îzmît der o. He. Pekî eno şono? Xeberê jumîna ci Esmer tayînê xo şîyo. He, esmer teze şîyo. He. Ora ver yanî îta bî, malim bî, heya. Çi rind. Axayê to? Axayê mi qewat o, çay ocağı de xebetîno. Çay ocağı de xebetîno. O kî ma vajîme Varto ra o? O jî Varto ra o. Dewa to ra o? Mengel ra o, nê. Mengel ra o, ha. Mengel ra o. Ti Qasiman ra wa? Ez Qasiman ra wa. Mengel de veyvî kerdo, veyvî kerdo. Heya. Çi rind. Pekî, ez wazen pers bikerî, îta Malatya de vazîyetê şima senîn o, durum senîn o, hayat se derbaz beno, îdare kenê şima? Ma wile rind o, îdare kenîme. Rind o. Rind o, îdare. Pekî dormê şima de, ma vajîme taxa şima de îta, şarê ma, yanî qomê ma, ma vajîme, Vartocî, Bîngolcî estê? Estê. Cîranê şima zafêr kamcî mintiqa ra yê? Wile Kare ra estê, Gamêşa ra estê, Bîngol ra estê, Varto ra estê, ênî ya. Estê. He. Pekî, ti kî ta şîya ama şehranê pîla, ma vajîme Îstanbul, Ankara, İzmir. Heya, şîya ama. Şîya ama. Cêra yanî. Cêro. Mirdîya xo cêra? Nê, mirdî nê ama cêro. Pekî, çimanê mi ser. Ez wazen pers bikerî, mesajê to ma rê, nîyadoxanê ma rê, cîranan rê, ê ke ma sêr kenê, vatena to esta? Wele Heq can weşî bido sima kulne. Heq yardimcîyê sima bone. Heq razî bo, Heq cumle ma de bo ma vajîme. Ne, sima amê îta qefelîyê, Heq sima razî bone, Heq dest payan sima de bone. Heq razî bo. Zahmet sima geçmiş benê. Heq razî bîne. Weş war be, ez kî zaf zaf teşekkür ken. Ez teşekkür ken. Berxudar be, pîr û kal be, Xizir û kal sima de wayîr bo, sitar bo ma vajîme. Sima de jî. Oxir bone, to jî weşî bimane. Hîn qaytê cayê to kena, zerrê mi helênena. Ax gulê gulê, gulê gulê, gula canê mi. Xo nas kerdene de, namê xo yo delal mi rê vaze. Ez Elîf o. Elîf. Ya. Çima ser. Qasima ra o. Muş, Varto, Qasima ra, Varto ra o. Dewa Şerîf Bey ra o. Çima ser, çima ser. Çar çimê to weş bî. Heq yardimcîyê şima onca. Lewê min û to de esto. Namê mi Elîf a. Ez 80 serre o. Maşallah, maşallah. Amro xêr. Amro xêr. Amro xêr. Heq ma verê destan nêkero. Hala hala, döşek heşirîye nêkero. Hala hala, hala hala. Hên vajîme, mineta xo bikerîme. Nika nîyajnîya mi Elîfe. Varto kotî, suka Malatya kotî. He. Xeylê juvîn ra, xeylê dûrî yê, çinay rê Malatya? Hardlerzo ma amîme îta. Hardlerza ma amîme îta. Hardlerza, zelzele bî. He. Şeşt û şeştîne de. 1960 de. Şeş de. Hal lerza ma, mêrka mi ta hard gurot, bon viraşt, ma kewtîme ci. Ya, onca kî, onca kî sima ame çê xo virasto, xo xelesno. Hên vajîme, Heq acîya henêne, a acîya de girane dismen sera mîyaro. Hên vajîme, raştî kî 1906 de ke zelzele bî suka Muş de, Varto de, raştî kî xeylê milet şî. He, xeylê şî. Xeylê şî. A qe to vîra nêsona ya? A mi vîra nêsona. Ma amîme îta. Îşte se kîme. Nika jî ma xerîb îme, wertê şar der îme. Vanê ke heya xerîb îme, wertê sar der îme. Jü nîyajnîye siro merdena xo hoşênîya ho kena. Vano ke cîgeram, dae qeda, ez to rê çîyê van. Vano ke vaze dae. Ez miren. Ana qedaya to bijêro, ez ke merdo, yamu yamu. Mi îta we medare. Mi berê dewa mi. Mi berê dewa mi. Yê ke ta rê çike yabancîyê, mordemê ma nîyê. Nîyade, ewk de nîyade ha. Axayê mi jî va. Ya. Axayê mi jî çar birayî bî. Hîrê dewe de merdî Qasima de. Heya. Ti hete dewe. Va ke ti ke şikîna, Elîfam ti şikîna mi berê Qasima. Mi jî axe xo de Elîfam va ya, Elîfam. Lajê mi jî öğretmen bî, Qasima de bî. Lajê mi ereba gurot ame, cenaza pîyê xo gurot şi berde. Hên vanê mîrçike kerde qefesa zernene. Mîrçike ew kerda çifta vato ke nê. Ax weten, wax weten. Yê to kî hênî yo, yê sima kî hênî yo. Qeyda ke sanika ke mi sata vire sanike nîya. A raştî ya, qesa de rastî bîye, mi to rê qesey kerde. Ha, yê to kî, yê sima kî hên bîyo. Elîfam, mi bere dewe de wedare ya. Elîfe ey berde dewe. Elîfe berde dewe. Heq Elîfe de vo. Komşu kulî amê. Kulî amê. Kulî komşu ma. Heq şerefê yîne var kero. Heq cîrana ra razî bo. To ra jî. Kamo ke ma sêr keno Heq tey bo. Çima ser. Zonê ma ke zanê. Xizir yardimcî bo. Hala hala. Aşma Xizirî vêrde ra. Ya, vêrde ra. Qewil bo. Qewil bo. Minetê sima qewil bo. Ez moa xo, nîyajnîya xo Elîfe ra xatirê xo wazen, kelê xo bibirnî. Ez jî to ra hes keno. Heq to ra razî bo. Eyvanlarda bülbüller öter, bülbülün figanı aleme yeter. Benim çektiklerim ölümden beter. Gel anam gel bacım, gelin olasın. Perşembe gecesi bize gelesin. Elinin kınası aleylemişler. Gözünün sürmesi bol eylemişler. Seni bir yiğide mal eylemişler. Gel anam gel bacım, gelin olasın. Perşembe gecesi bize gelesin. Nîyadoxê ma yê delal, bernameyê ma berdewam keno, meymanîya ma dewam kena. Kot derîme, onca suka Malatya derîme. Nika lê ma de yew abla ma esta. A jî, ma vajîme Vartoyê ma ra, ama tîya îta de, Malatya de dukandar a. Xeylê wext o îta çîmê roşena ma vajîme. Verênde ma vajîme xêr ama abla delalê. Evet, xêr ama. Xêr mîyan de bî. To xêr ama. He, ez xêr mîyan de bî. Senîn a, rind a? Weşîya to, Heq razî bo, tu weş bî, canê tu weş bo, senîn a, rind a? Sağ ol, teşekkür ederim, Heq razî bo. Kamîya xo vaje ma rê, namê xo vaje, xo bide naskerdene. Ez Varto ra o. He. 50 serrî tarîme. 50 serr o. Evet. Maşallah, emrê to derbaz şîyo. Evet. Ondan sonra 18 serrî jî ma esnaf me. 18 serr o. Evet. He. Îta esnaf a, hînî yo? Hı, îta esnaf a. Cayê xo nêvernaya yanî. Nê. Ma kulî namê xo ma rê vana? Namê mi Şefîka Güneş. Şefîka Güneş. Tamam. Abla Şefîka. Nika to ma vajîme dukandar a. Evet. Zafêr çîmîyê, zerzevatî îta êno rotene ma vajîme. Evet. Ez guman ken înşallah kar gurê şima rind o. Çok şükür. Memnun a. E, işte. Nika rind o yanî. Müşterî şima bol ê, zaf ê. Çok şükür, evet, rind o. Nika ez wazen ma rê ebe zonê ma namê nê zerzevata ma rê jü bi jü vajê. A bê ayta ra, tamam, ayta ra bimorîme. Na çik a? Na kundura. Na kundura nîyadoxê ma yê delal. No çik o? Ispanaq o. Ispanaq o. Ispanaq zonê ma de çik o? Zonê ma jî ispanaq vanîme. Nê, zonê ma. Qatî, belkî ispanaq nîyo ama nêzdîyê de yo. Kardun. Kardun, kardun ayrı yo. Ama yanî zê de yo ma vajîme. Nê çik ê? Pîyazê. Pîyazê çina yê? Pîyaz bostanê. Pîyazê hem bostanê hem kî pîyazê kewîye ma vajîme, nîyo? Tamam. Pîyazê kewîye. No çik o? No jî marol o. No çik o? Havuç ê. Havuç ê. E, no kî tirkî yo. Değil mi? Aynen öyle. Abla Güneşî, pêro tirkî vana ti ya. Ma no çik o? Na turp a. Na turp a. Tamam. Ay, eke çeqer kenî çik ê? Lîmon ê. Lîmon ê. Tamam. Bê, nata bê. Tamam. Ano tayê weşî mişî. No eceb, no çik o? Ma emrê xo de çîyo nîyanê nêdîyo. He? Ananas o no? Ananas o. Peki no, ma vajîme no kotî êno viraştene, kotî beno kewê? Nizam, Türkiye'de çin o herhalde. Türkiye'de çin o. Çin o, evet. Kot ra yeno Türkiye no? Avrupa ra yeno. Avrupa ra yeno. Evet. Maşallah te yanî ma vajîme yo ke Avrupa roşena, tabii ki, tabii ki. Peki. Değil mi, modern mi? Pê ma de kî çimî esto? No sung o. Ano. Ha. Nê sungî? Anê sungî? Evet. Welatê ma de kî sungî zaf estê, nîyo? Sungî ma daha girs. Ama sungî ma girs ê, nîya qijkek nîyê, nîyo? Daha girs. Zê tepsîye ma vajîme, zê tabaxê. Evet, aynen öyle. Abla Güneşî, ez wazen pers bikerî, îta ra mesajê to ê ke ma sêr kenê, nîyadoxê ma dîna rê vatena to esta, çîyê vana? Zaf selamê mi vaje. Çok zaf zaf teşekkür keno. Çok teşekkür. Zaf bîyo memnun. Heq razî bo, Heq şerefê to var kero. Ana kamera de nîyade, vatena xo vaje. Sağ olun. Heq razî bo. Yanî ben zaf bîyo mutluyum. Zaf bîya şa, ma vajîme, hînî yo? Evet. Zaf bîya zerrweş, keyfweş. Tabii ki, tabii ki, tabii. Domananê xo de zonê ma qesî kena? Qesî kenîme. He, çand doman to estê? Hîrê. Hîrê tenê. Heq to rê virdo, keder ci medero. Heq razî bo. Îta rê xebetînê, se kenê, wanenê? Layik unîversîte de waneno. Layik unîversîte de. Çêneke unîversîte xelesnê. Çêneke unîversîte xelesnê. Çêneka bîne jî hona şu an lise 2. Çiqa rind. Heq dîna de bo, ma vajîme, keder ci medero. Ez xatirê xo wazen to ra. Heq kar gurê şima raşt bero. Heq razî bo. Axayê xo rê selam ma vajê. Sağlık, sağ olun. Çima ser, weş û war be. Teşekkür ederiz. Bimane weşîye de. Sağ ol. Ameyme, çarşu derîme, nîyajnîya ma lewê ma der a, apê mi lewê mi der o, sifte yîne nas bikerîme, ma ve xêr dê. Sağ ol, rindîme, weşîme. Herkese selam söyle. Sare û çimunê ma ser selamê sima, selamê sima. Selamê ma bike. Tamam, her çî weş a. Namê xo mi rê vaze. Namê mi Sebra. Sebra, çima ser. Apo delal? Hesen. Hen rindek rindek, bêveng bêveng mevinde, qesey bike xo ser o. He, he, ma Varto ra yîme, ma Varto ra ameyme. Sare û çimunê mi ser. He, he, Varto ra ma ameyme, durumê ma rind o, şima çalışmış bîn, Heqî şima raşt kero. Hetanî şima ra êno elawtî biyarê meydan. Ma kulî pîya canle baş xebetînîme. Înşallah, ma kî eve zonê xo ser, zonê xo ser fetelîme. Vame ke zonê ma vîn nêbo. Çima ser, zowa vîn nêbo, hetanî ma ra bêro çalışmış kerîne ma. Înşallah. Tamam. Namê to yo xêr? Hesen. Hesen o. Hesen Öndeş. Hesen çik? Öndeş. Hesen Öndeş. Îta çê sima o, ez vajî. Çê ma o, he. Çarşu de nîsenê. Çê ma, çarşu de nîsenê, ortê çarşu de mi. Durum ma rind o, ez emeklî yone. Kot ra emeklî ya? Domanê ma estê, 10 ten domanê ma estê. Maşallah, maşallah. Heq to avê pê nêkero. Heq razî bo, teşekkür keno, şima weş bêne, bixebetîyêne. Hetanî şima ra êno bixebetîn. Çiqa ke destê vera ma ame, çiqa ke linga ma şîye, zonê ma cêrîye, eve zonê xo o qeyde so. Hetanî şima ra êno mevindêne, bixebetîne. Înşallah, înşallah. Heq qewet dano ma. Şande mi jo Kureşî dinlemiş kerd cemevinde. Yardım bikerine. Şima rê yardım bikerine. Şima ewk bikerine. Ders kero, her zaman de ders kero. Sima kî gune perê xo ra kero. Tamam, şima jî. Hezret Husên. Ti ke şîya, ama ti nika vana ke Çiğdem, ez çarşu de rûçenam. Nênîsen minibus, areve. Se kena, eve areve sona? He, araba şono, piyatî şono. Bilete cêna? Bilete cêno, încî şono. Sona dewe yena? Şono dewe yena. Ê rind, ê rind. Şono, her serre şono dewe yena. Her serre sona. Apê mi kî to de yeno? He. O ge yeno, ge nêno. Ge yeno, ge canê xo ke wastî yeno. Canê xo ke nêwastî vano ti so. Sima wes û war be. Heq sima rê sitar bo. Heq şima rê sitar bo. Heq şima îşê şima raşt kerone. New nan to dest. Hetanî şima ra şînî bixebetîne. Înşallah. Tamam. De hadi destê xo bide mi. Çimanê mi ser. Sağ ol, teşekkür keno. Heq rajî bo. Ma şimdi çay may bişimî. Heq var kero, sae ke ma çayê sima simito, bimanê weşîye de. Xatir ve sima. De hadi sima şêrê çê xo. Heya. Her kesî kî selam vajîme. Sima şêrê, Çiğdeme kî nîya şêro. Hadi, oxirê xêr bo sima rê. Oxir bo. Zonê ma o. O senî zonê ma? Verg merg estê? Verg zof ê Nazet. Na çik a? Na baston a? Şemsiye ya. Na şey. Elma almıyor. Abla. Buyur. Xêr ama. Mîyan xêr de be. We, wazen pers bikerî, taxa şima de, mahala şima de çi esto, çi çin o, dedîqodî, fasadîye? Fasadîye çin yo, weşî. Verê coy fasadîye zaf bîyêne, dedîqodî zaf bîyêne. He, canım, yo. Ona ke esta? Nê, nê, nika çin. Nika çin. He, kes çin yo. Kî dedîqodî çin yo. Kes çin o, dedîqodî çin o. Aynen. Ey kata şîyê? Her kuzu şî cayê işte. Her kes şîyo cayê. Nişto cayê rê, nîyo? Aynen öyle. Îta ma vajîme bonê verê coy. He. Şanit we hînî yo? Tabii canım, o het pêro şanit we, îta teyna mend. Ma rê kamîya xo vat, namê xo vaje, xo bide naskerdene. Namê mi Cemîla. Abla Cemîla. He. Kotî ra wa? Çewlîg ra, Bîngöl. Çewlîg ra, Bîngol ra wa. He. Kotî Bîngol ra wa? Bingöl'ün Sütlüce köyü. Sütlüce. Dewa Sütlüce ma vajîme. He, he. Peki abla Cemîla, îta Malatya de ma vajîme hayat senîn o, îdarî kenê şima, durumê şima senîn o, çêyî de ma vajîme çi veşnena, kalorifer esto, komir veşnena, kolî veşnena? Komir, belediyeden komir veşnenme. Belediye dana, bê perê dana? He. E, çi rind. He, ondan sonra odun komir. He. Kolî komir. Kolî komir. Ondan sonra. Ti zaf çerexnena Tirkî ya? Ya, zonê to zaf Tirkî ser şono. He. Qey? Ne bileyim, 30 serr o ma qesey kenîme. Tirkî. 30 serr o Tirkî qesey kena? E, tabii canım, 30 ra zêdî rê henî vacime. Ti îta bîya ya kî badina ama îta, bajo ama îta? Yok canım, 25 serrî ama îta. 25 serr ama îta. Ara ra ver dew de bîya, hînî yo? He canım, dew de. Çand serr dew de menda? 18 serrî. 18 serrî. 18 serrî sonra. Yanî hatan gencînî ma vajîme? He, he, dew de bîya. Dew de zewecîya. Dew de kî zewecîya? He. Hona ama îta? He canım. Peki karê dewe ma vajîme sivik bî, giran bî to rê, îta qeydê senîn o, dewe de senîn bî? Îşê dewe. Karê dewe. He, tabii, he, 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 he. Neyse. He. Îşê dewe işte malî bidoşe, mangan bidoşe, so verî selxî. He. Mal bîya zerre ke. Mal dit. He canım. Manga dite. He, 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 he canım. Zafêr kamci manga ditinê? Manga bore. Manga bore jî bîye, sîyaye jî bîye, sure jî bîye. Sure jî bîye. Ta yanî bîrîya dewe hesretî bîra oncena? He, tabii canım. He. Şona yena? 8 serrû nêsona. 8 serrû nêsona. Nika vanê ke dewijî dewe şeher ra, suk ra dahîna bîya sosyetîk. Yo. He, he, he. A, henî, ha. Raşt a? He, wille de henî. Dewe de îndî makîne pêro, her çî makîne esto. He, he, makîne esto, çamaşır nêqefelînê. Nê canım, pêro roniştê, carmêd xo etînê, cenî roniştê. He. Peki ma vajîme Heq dîna de bo. He, amîn. Heq şima de bo. Amîn. Heq cumla şarê ma de bo, ma vajîme. Amîn, cumlemize. Vatena to, mesajê to îta ra nîyadoxanê ma rê, cîranan rê esto? Ha, yo. Ma îta ra Bîngol rê selam niruşnena? He, de biruşne. De biruşne. Bîngol rê selam. Valla orada, neyse. Xo vîr ra kerdim, o de boş. Ez kî xatirê xo wazen. Çiman ser, senin de. Senin de. Amin inşallah hepimize. Xatir bi to. Wakila delale, mi to rê vake ke, tayê bê na het, ti vake ke ez o amo, ez zof baqil o. Ti baqil a? Ya. Ez jî baqil o. Ez jî baqil a. Vallahi ez jî baqil o. Ez jî baqil a. Heq vo ke ez baqil o. Ez jî baqil a. Tövbe, tövbe. Nika baqilên çitur bena? Nê, nê, wele ez baqil a. Baqilên çitur bena? He? Baqilên. He. Çitur bena? Îsu çitur baqil beno? Îşte her çîyê mi baqil o. Her çîyê to kî baqil o. He. Karê to baqil o. He. Fetilîyayîsê to baqil o. He. Zöv, yemegê to baqilî yê. Her çîyê mi baqil. Karê to baqil o. He. Öyle her çîyê mi, her çîyê mi baqil o. Erê ti ve Heq kena. Heq, her çîyê mi baqil o. Nêrê to kay eve baqilên beno? Îsu ke kay kerd baqil nêvindeno. Wexto ke gerek kerd kay zî kena, nişena rojî urzena ra zî, nişena ro bayana urzena ra erkek ez wile. Ya, Heq to de vo, Heq şerefê to var kero. Allah xo nas kerdene de. Öyle pêro yanî, öyle ez karên ra wa. Karên ra wa, sare û çimunê mi ser. Sar çimê to weş bê. Tabî zaf, ha bîyo 50 serre zêde ma vejayîme. Ez zaf zonê ma jî hande, ma çike zonê ma ma ra vîra ma ra kerdo. Nê, nê, xo vîra mekerê. Qicê ma qaytê kênê mi, lacê mi zonê ma nêzanê. Çike ma xo rê qesî nêkero, qic bizanîme. Derdo, derdo, derdo ke se derdo. Wele ez tim hêrs bena ci ra, vana ke zonê xo qesî kerê. Vanê şima ma nêmusay, ma se qesî keme. Aha. Qicî ci heqlî yê. Yanî, îfada yîne hazir a nika, se bikerîme? Doğru. Sima qesey nêkerdo, ma kî nê. Öyle. Xo ret xelesnenê, wa, wae. Öyle. Ez û mêrdê xo, ez û veyvanê xo, ez û vistanê xo ma zonê xo qesî kenîme. Birayê mi, moa mi, ma zonê xo qesî kenîme. Çi rind. Sona Karer yena? Ez şona. Ez ser de rey şona. Ti ke şîya Karer, îta Malatya ra, îta ra çi bena Karer? Îta ra çi bena? Hediya çi bena? Îta qeysî, ma hediya qeysî, qeysî. Mişmiş. Vanê mişmiş, vanê qeysî, vanê hêrige. E, öyle înan bena. Yine bena. Çîyo ke ca çin bî bena. Zöv uza de çi çin a ke? Dewa, her çî, horîya, her çî. Uca mişmişî çin ê. Mişmiş çin ê. Ya. Yanî çi lazim bo î bena. Baştiq bena. Bastiq bena. Înan bena. Yanî başka her çî uca esto. Çî uca daha sağlıklı yo, zê ma nîyo ke. Zê daha to. Çîyo sağlıklı uca ro. Suke de endî weşe nêmenda. Pêro nêweşî ya. Ya, pêro nêweşî ya wile. Ya. Nêweşîye ma hen gureto ke. Ya, çî tey pêro nêweşî ya wile. Ya, ya. Her çî xo nêweşî ya. Ma Karer ra çi ana? Mi to ra pers kerd. Mi va ke ti ke şîya Karer çi bena? Karer ra ke ama çi ana? Karer ra pendir ana, ron ana, toraq ana, suzma ana, do ana, mast ana, non pocena ana. Maşallah, non kî pocena. Ya, bizike ana. Bizikî çinay? Bizika ronkerdîye. Ronkerdîye, maşallah, helal olsun. Hewla ana. Hewla ana. Jê Karer ra honde dest ko îta nîyade. San ana, miryan ana. Çi? San, miryan. Maşallah, na tede her çî ke ana. Her çî ana. Helal olsun. Moa mi uca ra. Lobîyan ana. Moa to rê selam vajîme. Moa to rê selam vajîme. Moa to rê selam. Her çî ana. Çi nêbû ana. Her çî ana. Baqil baqil hurêndîya xo de vindena. Ez to ra xatirê xo biwajî. To rê kî weşîye biwajî. Heq yardimcîyê şima bo. Lew nan to dest ra. Yê sima kî. De haydi. Xatir ve to wa. Baqil vinde çê vesayî. Çiğdem. Ha, se bî? Way, kot derîme nika, ti vaje. Nika kot derîme ma. Her kes kî vîneno, her kes kî zoneno ke ma Malatya derîme. Cennetê mişmiş derîme. Cennetê mişmiş. He, hînî yo, yanî cennetê qeysî derîme ma îta. Qeysîyê xo zaf meşhur ê. Şarê Tirkîya kî ma vajîme, şarê dinya pê hesîyo yanî. Ma tayê kî xo rê guretê, ê kî vajîme, ma herna. Înşallah eve weşîye. Ma xo rê kî herna, heya. Nika kam lê ma der o? Evrim lê ma der o. Evrim. Merhaba. Sifte xêr ama. Şima jî xêr amê. To xêr ama. Nika ma Evrimî ma nas keme ama ma wazeme nîyadoxê ma kî nas bikerê. O xo bi xo, xo bido naskerdene. Ez Gimgim ra, dewa ma Civarka ra wa. He. Ez 96 de amo îta. 96 de. Ya, mi wendêne. He. Nika jî na nêweşxane de xebetîno. Nêweşxane de xebetîna. Na 17 serr ez Malatya der o. Şima ser. Şima xêr amê. Heq kar gureyê to ma vajîme raşt bero. Sağ ol, ma kulîna. Peki, Malatya de çi esto, çi çin o? Weşîya, xirabîya, hala ma rê tayê vajê. Lê rind ya, weşîya, lê rind ê. Memleketê Basmecî ya îta. Basmecî. Memleketê Basmecî, ha. Varde. Tabii, çi. Peki, zaf, zaf wena? Weme tabii. Weşê to şono? Weşê, weşê. Dewe de kî, dewe de kî çerçî amenê. Tabii, çerçî ardêne. Çerçî ardêne, rotêne. Ma peki hurînda îna de ma çi dêne çerçî? Ma işte post, ne, eskî jê ardêne ma. Eskî jê ardêne ma, ron dêne ci. Toraq dêne ci. Toraq dêne ci. Postikî dêne ci. Hemî kî ewk dêne ci, ti vajê. Ewkê malî. Tabii, postikî malî. Nê, nê, nê. Ya, mi vîra şî. Yün, yün. He. Tirkî de vanê yün. Pirç, pirç. Pirç, zonê mi kilîtlî mi vîra şî. Pirçê mal ma dêne ci. Pirçê mal dêne ci, xo rê bastix, hînî yo? Tabii, tabii, bastix guretmiş, eşkij, çuyenên guret. He, ebe weşî werdêne, hînî yo? Tabii. Nika Soner, ez, ma qalê mişmiş kerd, qalê bosmezeyî kerd, ez cinû rê çîyê vajî. Vajî. Cinê, seba cinû. Vajî. Yamû yamû, sima yîla yîla, qeysî, mişmiş, boreke, rindekênîya sima, semtênîya sima hên bimano. He, yanî ti vana nika no mişmiş cinîya rê, rindekînî rê rind êno. Weş êno. Ma, ma, çitur nîno? Ma nizantinî, no teze to ra musen. Teze sima mi ra musay. Heya. Nika Evrim, Evrim. Evrim, ez çîyê vajî, ti persînê xo onca bike, tey qesey bike. Evrim, wes û war be sifte, ez to rê ey vajî. Ma ameyîme Malatya, Evrim ma de ewro fetelîya. Heq to de vo. Ma de alkarîye kerd, ardim kerd. Heya. Hatan şan ma de fetelîya. Rêna ma beklê keme bêrê, ma îtar me, ma rê jî meyman bêrê. Heq razî bo. Weş û war be. Îta ra mesajê to nîyadoxanê ma rê, cîrana rê, serkerdoxê, ê ke ma ser kenê. Selam kelam vat ma rê. Selam kelam. Kam ma nas ken. Se bikerîme, ez selamî poşt kerîme bêrîme. Tamam, beno. Ma zaten tim û tim vame selamê şima, çimanê ma ser, sarê ma ser ma vame. Hînî yo? Ma zaf zaf teşekkür to keme. Heq to ra razî bo, Heq şerefê to var kero. Evrim, Heq razî bo. Bimane weşîye de bira. To rê oxir bo. Sağ olun. Qaytê xo be. Hadi. Bimane rindîye de. Oxir bo. Çîdem, se bikerîme, oncî amayme, resayme peynîya bernameyê xo. Ma qesa xo qedena, fetelîyayîsê xo qedena, meymanîya xo qedena, de êndî xatir biwajîme. Êndî xatir biwazîme. Nîyadoxê ma delal, ewro ke ma dest ra honde, hata mi program û bernameyo newe şima bimanê weşîye de, wertê xêr de bimanê. Rindekên de, semtên de, weşên de bimanê, tepîya yeme, tepîya çewûnê sima rê beme meyman. Xatir bi sima.